chissà xoxx xx dove andare? quanto me ha? boh 2 1 non lo so ho fegato io decidi tu dai la prima la decidi tu guarda qui la casa lì guarda la mappa qui ti va bene no mi sono già buttato zio eh ma non hai visto neanche dove te l'ho messo no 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 che se dove mi è messo che è il culo oh non morire oh io c'ho solo 2 pompa eh dammene uno c'è una mitaglietta grazie per la mitaglietta ah ok è qui e vabbè non sa mai che non mi vuoi rendere la cosa la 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 qui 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 ah c'è le granate ho messo le granate fatta cazzo granata io a pushare 21 bello vabbè qui c'è un pro player no naga occhio da dietro minca sono due bianco bianco eh frado uno è bianco con due team diversi no ne ho fatto uno cazzo e basta no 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 aiutti ibuttri anche a porto bislacco c'è gente io scendo giù per cercare un'arma a subito sto piccolato scendi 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 che lo secco io con l'arma fatti seguire no da dietro figlio di puttana salgo su non proprio su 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 non mi fa salire no mi hanno seccato arriva bastardo infame sto lagando come un p***o oh dio e la zia dammi un secondo fammi portarmi cazzo di ov dai non cagli a tutte le mie amiche mi difende sai che abbiamo svelato a posto cazzo di cazzo di cazzo di cazzo di cazzo di cazzo di po cazzo di anche nella mia guarda c'è gente nella casa fianco dove sei tu Sì, li vado 31 piano Li pusho Attento, c'è un pompa sicuramente Fatto Perfetto Oh, ho atterrato uno con una trappola E sono ancora a parco pacifico Dov'era la trappola? Quella del primo fight Ok, andiamo, andiamo, andiamo Non mi ricordo quale sia O è questa gialla o è l'altra Non so solo che mi ha avvisato che... Ah, è quella? Forse mi sa che la... Che ho finito adesso No? Ah, è quella qua È quella qua È dentro la casa comunque Posso entrare dentro la casa A terra uno Oh, da qui, dietro, dietro Non posso giocare Un'altra a terra Uno è morto Questi due fatti? No, ne ho uno Arrivo, arrivo Ok, fatti, fatti Tranquillo, tranquillo Perfetto Mamma mia, ovvio Oh, davanti Dove? Ah, due e tredici Proprio Due e cinquanta A terra Buono Eh, io perché spunto Perché non Non posso Rispararlo È nascosto bene Me lo pinghi che gli lancio un raggio? Qua Non so come si pinga Quindi ho messo la mappa Lì so Devi spiegarmi Qua Come Con la freccia Ok, fermo Fermo Tranquillo Oh, ma come cazzo è? Non si sta fermo Beh Uè, già sei davanti Cazzo, l'ho schivato Eh, quindici Anzi, dieci Non so se l'hai visto Eh, fra Ma non posso Sparare Mi muovo tutto scatti Eh, mamma mia Si sta chiedendo anche l'asse Porco, giura 28 Non ho scelto Senza scuda Occhio che sta spando Stando a sparare Con il cecchino Stando Stando dietro Tranquillo A terra Non so dove si accompagna Però Eh, non detesto Mirare No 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 Quanta cazzo di vita aveva 17 Pezzo di merda